Чурапчы олохтооҕо Иннокентий Новгородов улууска аан бастакынан дельтапланынан көттө. Бу аппараты кини анал сакааһынан Ульяновскай куораттан аҕалтарбыт. Сиһили кэлэр материалтан билсиҥ. Иннокентий Новгородов бу көтөр аалы Ульяновскай куоракка сүүрбэ сыл маннык дельтапланнары оҥорор маастарга бэйэтин ыйааһыныгар үрдүгэр сөптөөх гына анал сакааһынан оҥотторбут. Инники сылларга пассажир быһыытынан олорсон дельтапланнарга көтө сылдьыбыт эбит буоллаҕына, Быйыл аан бастакыбын соҕотоҕун көтөргө үөрэнним диэн үөрэ кэпсиир. Управлениета оттон бу балансированный управление диэн дельталет киэнэ, дельтаплан киэнэ. Ол аата үөһээ ити биир точкаҕа иҥнэн турар кынакка. Ол относительно ол точкаттан маннык бу манан туора-маары уҥа-хаҥас барарга маннык гынаҕын, онно үөһэ аллара түһэргэр бэйэҕэр тардаҕын эбэтэр анньаҕын. Скороһын, э высотаҕын эҥин газкынан регулировкалыыгын. Оттон биир самый боростой көтөр аппарат бу. Дельтаплан чааска 56 километр түргэннээхтик көтөр. Ыйааһына чэпчэки буолан кыра да тыалы билинэр. Оттон үөһэ таҕыстахха салгын үрүүтэ күүһүрэр, ону тэҥэ хайысхата эмиэ уларыйымтыа буолар. Ол эрээри маннык көтүү киһиэхэ улахан дуоһуйууну, үөрүүнү бэлэхтиир диэн Иннокентий санаатын үллэстэр. Ким эрэ ылар буоллаҕына үөрэнин, хайаан даҕаны опыттаах туохтарга инструктордарга авиашколалар буллай оннуктарга үөрэнэн баран хайаан да көтүөххэ наада. Ол наһаа үчүгэй аппарат массыынаттан быдан чэпчэки сыаналаах аны массыынаны запросто дьоннор маннык аппараты ылыахха төһө. Бу курдук Иннокентий Новгородов оҕо сааһыттан кыырай халлааҥҥа көҥүл көтөр ыра санаатын толорон, уопутун кэҥэтэр, ону тэҥэ техника араас көрүҥүн таҥан дьоҥҥо көрдөрөр баҕа санаалаах. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.